Johan bung 8. Numei angkawm laimat. Himahleh Olive tangah Jesu a hoh tou hi. Zingsang phalvakin temple ah a lut nawn a, mi teng a kiangah a hong pai ua, amah a tu a, amaute thu a hilh hi. Laigelhmite leh Pharisaite'n numei khat angkawm lai a mat uh a hon pi ua, a laiah a dingsak uhi. Jesu kiangah, Sinsakpa, hiai numei a angkawm laitak a mat uh ahi. Mosi dan laibu in hichibang mi suanga denlup thu a hon pia hi. Nang bangchi na sa a? a chi uhi. Huai thu amah a hekna ding, a muh theihna ding ua ze-etna dia a gen uh ahi. Huchiin Jesu a kun a, a thugen uh zalou bangin a khutzungin leitual a gelh hi. Huan a dot lailai ziak un amah a daktou a, a kiang uah, Nou lakah khelhna neilou in amah suang deng masa hen, a chi hi. A kun nawn a, a khutzungin leitual a gelh nawn hi. Amau a thugen a zak un, upa pen apan a tawp phain khatkhatin a kigelhkhia ua. Huchiin numei a laia a omna ngeia a om toh Jesu kia a om uhi. Jesu a daktou a, Numei, koia om ahi ua, kuamahin siamlouh hon tangsak lou uhia? a chi hi. Huan aman, Toupa, kuamahin hon tangsak kei, a chi hi. Jesu'n, Ken leng siamlouh ka hon tangsak kei, pai inla tuban khial nawn ken, a chi hi. Jesu khovel vak ahi. Jesu a kiang uah thu a gen nawn a, Kei khovel vak ka hi, kei hon zui kuapeuh mialah a khosa kei ding, a hinna vak a nei zaw ding, a chi hi. Huchiin Pharisaite'n a kiangah, Nangmah thu theisak na hi, na thu theisak a dik kei, a chi uhi. Huan Jesu'n a kiang uah, Keimah thu theisak na hi taleng zong, ka thu theihsak di a dik hi. Ken ka hong kipatna leh ka manohna ding ka thei hi. Noute'n bel na hong kipatna leh na manohna ding na thei kei uh. Nou sadanin vai na hawm uh, ken kuamah vai ka hawmsak kei. Ahi, vai hawmsak na hi taleng zong, ka vai hawmsak a dik ding. Keimah kia ka hi kei a, kei leh Pa hon sawlpa ka hi zaw uhi. Ahi, na dan laibu uah leng mi nih theihpihna dik a dik chih a gelh ahi. Kei ka hih leh keimah thu theihsakpa ka hi a, Pa hon sawlpa'n ka thu a theisak hi, chiin a dawng hi. Amau kiangah, Koia na Pa om ahia? a chiin, a chi uhi. Jesu'n, Nou kei na hon thei kei uh, ka Pa leng na thei kei uh, kei hon thei hile uchin ka Pa leng na thei ding uh, chiin a dawng hi. Huai thu temple a thu a hilh kawm a, sum koihna mun a a gen ahi. A hun a tun nailouh ziakin kuamahin amah a man nai kei uhi. Pa kianga pai ding genkholhna. Huan aman a kiang uah, Ka pai mang ding a, nou na hong zong ding ua, na khelhna uah na si ding uh, ka hohna dingah na hong thei kei ding uh, a chi nawn hi. Judate'n, Ka hohna dingah na hong thei kei ding uh, a chih kihihlum dia a diam maw? a chi uhi. Aman a kiang uah, Nou nuailam akipan na hi ua, kei tunglam akipan ka hi. Nou khovel a na hi ua, kei zaw huai khovel a ka hi kei. Huaiziakin na kiang uah, na khelhna uah na si ding uh chih, huai amah ka hi chih na gintak kei ua leh, na khelhna uah na si ngeingei ding uh, a chi hi. Huan amau a kiangah, Kua na hia? a chi uhi. Jesu'n a kiang uah, A tung akipanin na kiang uah ka gen ta hi. Nou tungtang thu ah thil tampi gen ding leh ngaihtuah ding ka nei. Himahleh hon sawlpa zaw midik ahi. Amah kianga ka thuzakte khovel kianga ka hilh ahi, a chi hi. Pa thu a kiang uah a gen chih a theisiam kei uhi. Huchiin Jesu mahin, Nou Mihing Tapa na khaikang nung un, amah ka hi chih leh ken keimah thu in thil bangmah ka hih kei. Pa hon hih Pa hon hilh bang zelin hiai thu ka gen zaw ahi chih na thei ding uhi. Hon sawlpa ka kianga a om a, Pa'n kei kia in hon nuse ngei kei, a thil kipahlam peuhmah ka hih zel ziakin, a chi hi. Thutak suahtakna ahi. Huan huai thute a gen laiin mi tampi'n amah a gingta uhi. Huchiin Jesu'n amah a gingta Judate kiangah, ka thu a na om gige uleh ka nungzuite na hi taktak ding uhi. Huan thutak na thei ding ua, thutakin a hon suaktasak ding, a chi hi. Huan amau a kiangah, Abraham suante ka hi ua, tutanin kuamah sal ah ka om ngei kei uh, suahtaksakin na om ding uh, bangchi chih a chi na hia, a chi ua, a dong uhi. Huan Jesu a dawng uhi. Jesu'n a kiang uah, chihtaktakin, chihtaktakin ka hon hilh ahi, kuapeuh thil hihkhial khelhna sal ahi. Sal kichi peuhmah inn ah a om gige kei a, Tapa bel a om gige hi. Tapa in sal apan a hon suahtaksak leh na suakta taktak ding uhi. Abraham suante na hi uh chih ka thei hi. Himahleh hon thah na tum ngal ua, ka thu in noute a mun a neih louh ziak, ka thu in noute a mun a neih louh ziakin, ken ka Pa kiangah thil ka muh ka gen a, nou leng na pa uh kiangah thil na muh uh na hilh uh, a chi hi. Huan amau a kiangah, ka pa uh Abraham ahi, a chi ua, a dawng uhi. Jesu'n a kiang uah, Abraham tate hi le uchin, Abraham thilhih na hita ding uhi, a chi hi. Himahleh Pathian kianga thutak ka zak, kei a hon hilhpa ngei tua hon thah na tum ngal ua, Abraham in zaw hichibangin a thil a hih kei. Nou zaw na pa uh thil na hih nak uhi, a chi hi. Amau a kiangah, ang kikawm a piang ka hi kei uh, Pa khat kia ka nei uh, Pathian, a chi uhi. Jesu'n a kiang uah, Pathian na pa uh hitaleh, nou kei na hon it ding uh. Pathian apan hong pawt leh a kianga kipan hong pai ka hi. Keimah thu a hong leng ka hi sam kei, aman a hon sawl zaw ahi uhi. Bangziaka ka thugen theisiam lou, ka thu na zak theih louh ziak uh ahi. Nou zaw na pa uh Diabol a pawt na hi ua, na pa uh utna na hih ding uh. Amah zaw a tunga kipan tualthat ahi, thutak ah a om kei. A sunga thutak himhim a om louh ziakin zuau thu genin amah a ngei a gen hi. Zuau thei ahi ngala, zuaupa leng ahi. Thutak ka gen ziakin nou hon gingta lou na hi uhi. Na lak uah kuan ahia khelhna a siamlouh hon tan thei ding, thei om? Thutak ka genin leng nou bang achia hon gingta lou? Pathian apan pawtin Pathian thu a pakta a, Pathian apan pawt na hih louh ziak un na pakta kei uhi, a chi hi. Jesu leh Abraham. Huan Judate'n a kiangah, Samari mi dawizawl na hi ka chi uh, ka chi dik ngel uh ahi kei maw, a chi ua, a dong uhi. Jesu'n, dawizawl ka hi kei, ka Pa ka zahtak ahi zaw, nou kei na hon zahtak kei uhi. Himahleh keimah kilawmna zong ka hi kei, zong mi leh a ngaihtuah mi khat a om hi. Chihtaktakin, chihtaktakin ka hon hilh ahi, mi'n ka thu a zuih leh tangtawnin a sihna a mu kei ding, a chi hi. Huan Judate'n a kiangah, dawizawl na hi chih tuin ka theita uhi. Abraham a sita, zawlneite toh, nang mi'n ka thu a zuih leh tangtawnin sihna a chiam kei ding na chi maw? Ka pu Abraham sangin na thupi zaw ahia? Amah leng a sita a, zawlneite leng a sita uh. Kua kibawl na hia, a chi uhi. Jesu'n, Keimah kipahtawi hitaleng, ka kipahtawina bangmah ahi kei, na Pathian uh na chih uh ka Pa hon pahtawipa ahi. Nou amah na thei kei uhi. Ken zaw amah ka thei, amah ka thei kei chi leng noumau bang a zuau thei ka hi ding. Huchiin amah ka thei a, a thu leng ka zui zel. Na pa uh Abraham in ka ni mu ding ahih ziakin a kithalawp a, huan a mu petmah a, a kipak hi, chiin a dawng hi. Huan Judate'n a kiangah, Nang kum 50 leng hi nailou piin Abraham na mu ahia? a chi uhi. Jesu'n a kiangah, Chihtaktakin, chihtaktakin ka hon hilh ahi, Abraham om ma a ompa ka hi, a chi hi. Huchiin a denna ding uh suangte a tawm ua, himahleh Jesu a kibu a, temple akipan a pawt ta hi.